Okay, now today we have to learn about troubleshooting. What is troubleshooting and what are the two areas that we do when we are troubleshooting, and how to do it and all. අද troubleshooting ගැන තමයි ඉගෙන ගන්න යන්නේ. So page number 15, turn to page number 15 and write down the topic troubleshooting and maintenance of computer. Troubleshooting and maintenance of computer. Troubleshooting and maintenance of computer. Okay. What is troubleshooting? Hmm? Troubleshooting කියන්නේ මොකක්ද? For an yes. ආයි කියන්න පුළුවන්ද මට මාතෘකාව? Okay. Troubleshooting and page number 15 in your book. Troubleshooting and maintenance of the computer. හැමෝටම ටෙක්ස්ට් බුක්ස් තියනවා නේද? නෑ ටීචර්. Yes, ආ නැද්ද? teacher. Then okay. I'll share the screen. This is your textbook. ආ මේ තියෙන ටොපික් එක. Troubleshooting and maintenance of your computer. හරි. ඔන්න දැන් මං troubleshooting කියන්නේ මොකක්ද කියලා කියන්නයි යන්නේ. For an example, your bike is not working. ඔන්න බයික් එක වැඩ නෑ. හරිද? Sorry, give me a minute. Hello, sir. Really, really sorry. Only your bike is not working. You can't drive your bike. Then what will you do? කෙලින්ම බලන්න කොහෙවත් බලන්නේ නැතුව අප්පච්චිට කතා කරනවද? Or your brother or sister? නෑ නේ. ඔය බලනවා චුට්ටක්. චේන් එකට මොන බයික් එක means your foot cycle ඈ. චේන් එකට මොනවා හරි වෙලාද? චේන් එක වැඩ නැද්ද? ඔයා බලනව නේද? ඔයා you want to find out the problem issue. That's what we call troubleshooting. අපි trouble එක මොකක්ද කියලා හොයාගෙන ඒකට solutions දෙනවා. හරිද? ඔන්න ඕකෙම computer related example එක. ඔන්න ඒකෙම computer related example එක. ඔන්න your monitor is not working. ඔන්න monitor. Monitor කියන්නේ screen එක. Screen එක not working. අනිත් ඒවා වැඩ. දැන් මොකද කරන්නේ ඔයා? ස්ක්‍රීන් එක මේවා කරලා බලනවා. ස්ක්‍රීන් එක පිටිපස්සේ තියෙනවා නේද වයර්ස්. වයර්ස් තද කරලා බලනවා. ඔයා කෙලින්ම ටෙක් සපෝට් ඉල්ලනවද? No. You are trying things. You are trying to find out the problem and you are giving some solutions. අන්න ඒකට අපි කියනවා troubleshooting කියලා. Understood? Yes. Okay. අපි යමු මෙන්න මෙහෙ. This is my note. අන්න what is troubleshooting මෙන්න මෙතන තියෙනවා. අපි ලියාගමු what is troubleshooting? What is troubleshooting?. What is troubleshooting? ලියගමු. First point. Troubleshooting means finding the cause of a problem. Cause of a problem. Cause කියන්නේ හේතුව. Finding the cause of a problem and trying simple solutions to fix it. Simple solutions to fix it. Write down this example. Your screen එහෙම නැත්නම් monitor doesn't turn on. ඔන්න monitor එක වැඩ නෑ. Before calling a technician, you check whether the power cable is plugged in. හරිද? ඔයා චෙක් කරලා බලනවා power cable එක, power එක දෙන cable එක plug කරලාද? හරිද? ස්විච් එක ඔන් කරලාද? සමහර වෙලාවට මේන් ස්විච් එක ඔන් කරන්නේ නැතුව ඔයාලා බලන් ඉන්නවා. නේද? ස්විච් එක ඔන් කරලාද? Next is the VGA cable is the VGA cable. On VGA, a new word, but we are going to learn it today. Is the VGA cable plugged? මේ example එක ලියාගමු. Your screen doesn't turn on. Before calling a technician, you check whether the power cable is plugged in, the switch is turned on, is the VGA cable plugged? දැන් බලන්න. This is troubleshooting. This is troubleshooting. Okay. Done. I need a thumbs up. Done. Show me a thumbs up if you're done. ඉවර නෑ තාම නේ. Done. ඔන්න there are two types of computer problems. හරිද ඔන්න දැන් troubleshoot කරන්න we have to have a computer problem නේ. ඔන්න computer එක there are two types of problems. First one is hardware problem. Hardware කියන්නේ what are the hardware? Hardware කියන්නේ physical parts. Parts that you can touch. හරිද? Hardware problems එන්න පුළුවන්. Next one is software problems. හරිද? There are two types, hardware problems and software problems. අපි ඒක ලියාගමු දැන්. Types of computer problems. Second topic, types of computer problems. Table එකක් විදිහට ලිව්වට කමක් නෑ. එහෙම නැත්තම් මෙන්න මේ විදිහට ලිව්වට කමකුත් නෑ.. මෙහෙම බෙදලා types of computer problems. First side, first one is hardware problem. මේ විදිහට ලියනවා නම් hardware problem කියලා ලියලා යටින් වරහන් ඇතුලේ ලියාගන්න meaning of it. මෙන්න මේ meaning එක ලියාගන්න. හරිද? වගුවක් විදිහට ලියනවා නම් simple මේ විදිහට මේ තියෙන විදිහට ලියන්න පුළුවන්. Problem with the physical parts of your computer. Problems with the physical parts of your computer. Next, software problems. Next, software problems. Problems with programs inside the computer. Computer එක ඇතුලේ තියෙන programs වල මොනවා හරි ප්‍රශ්නයක්. Programs කියන්නේ apps වෙන්න පුළුවන්, games වගේ, games, Word වගේ apps වල හරි නැත්නම් operating system එකේම හරි problems. හරිද? Okay, done. කො රියැක්ෂන් එකක් දෙන්න ඉවරයි නම් thumbs up එකක්. තාම නෑ ටීචර්. තාම නෑ, sorry. Hardware problems, software problems. හරිද? හරිනේ? No teacher. ඔව්, okay. Next. මේක ලියන්නේ නෑ. නිකන් මම කියන්නේ දැන් hardware problems කියපුවාම what are the hardwares? Hardware means things we can touch, and what are the examples? Teacher තාම ඉවර නෑ. Oh my God, you are too slow. Like a sloth. Okay. මේක ලියන්න. හරි, අනිත් අය කියන්න බලන්න. What are the hardwares you know? Hardware මොනවද දන්නේ? Try at least. Try. මොනවද දන්නේ hardware? I'll tell you one example. Keyboard, mouse. තව කියන්නේ? Monitor. Monitor, yes. තව? තව දන්නවද? Monitor. Monitor, yes. තව මොනවද? මේකේ තියෙන ටික විතරයි නේ කියන්නේ. Speakers, system unit, ඔව් ඒ print එකක් කනෙක්ට් කරලා තියෙනවා නම් printers and everything. හරිද? ඒ ඔක්කොටම කියනවා අපි hardware කියලා. ලියලා ඉවරයි නේද? Okay. ඔන්න අපි කතා කරනවා ඊළඟට hardware problems. ඊළඟ topic එක hardware problems. Hardware problems. ඊට යටින් ලියාගමු. Hardware are computer parts that we can touch. Hardware are computer parts. That we can touch. Okay. ඔන්න හાર્ඩ්වෙයාර් කියන්නේ අපිට අල්ලන්න පුළුවන් කම්පියුටර් පාර්ට්ස් වලට. දැන් හાર્ඩ්වෙයාර් ප්‍රොබ්ලම්ස් එන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ ඒ අල්ලන්න පුළුවන් කම්පියුටර් පාර්ට්ස් වල ප්‍රොබ්ලම්ස් එන්න පුළුවන්. නේද? හිතන්න මවුස් එක ඔයා සෙට් කරලා තියෙන්නේ හැබැයි මවුස් එක වැඩ කරන්නේ නෑ. කීබෝඩ් එකේ කීස් වැඩ කරන්නේ නෑ. ඕකේ ස්ක්‍රීන් එක ඔන් වෙන්නේ නෑ. ප්‍රින්ටර් එක අපේ ප්‍රින්ටර් එකට යන මේවා පික්චර්ස් එන්නේ නෑ. Now what happened? You have to troubleshoot it. You have to find out the issue and the solution. හරිද? ඒකට කලින් දැනගන්න ඉතින් මවුස් එක වැඩ කරන්නේ නැත්තම් මවුස් එක කනෙක්ට් කරලා තියෙන පෝට් එක මොකද්ද කියලා දැනගන්න ඕනේ. Ports. What are ports? මේ තියෙන්නේ ports. දැකලා තියෙනවද ports? ඒක හිතන්න මෙහෙම. පෝට්ස් කියන්නේ හරියට අපේ සොකට්ස් වගේ. ප්ලග් පොයින්ට්ස් වගේ කියලා හිතන්න. Now you have to turn on your fan. So what you will do? ඔයා මේක කනෙක්ට් කරනවා මේ වෝල් එකේ තියෙන සොකට් එකට. ඒකට ඔයාගේ ෆෑන් එක කනෙක්ට් කරනවා. ඒ වගේ තමයි කම්පියුටර් එකත් ඔයාගේ මවුස් එක කම්පියුටර් එකට කනෙක්ට් කරන්න ඕන. හරිද? අන්න දැන් අපි ඒක ඉගෙන ගන්නවා. Okay. Write down the topic computer ports. අරක යටතේ. ඒ කියන්නේ hardware කියලා ලිව්වා, hardware problems කියලා ලිව්වා. ඊට පස්සේ පොඩි දෙයක් ලියාගත්තා. ඊට යටින් චූටි සබ් ටොපික් එකක් computer ports. Computer ports. හරිද? ඔන්න ෆස්ට් පෝට් එක අපි ඉගෙන ගන්න යන්නේ. හරිද? පළවෙනි පෝට් එක තමයි මේ ඉම්පෝටන්ට්ම පෝට්ස් ටික කතා කරන්නේ PS2 port එක. හරිද? First port is PS2 port. ඔහොම. අපි ලියගමු. First port. පළවෙනි එක ලියා ගන්න PS2 port. හරිද? PS2 port එක මේ වගේ චූටි රවුමක්. ඒ කියන්නේ මේ මෙච්චරක් විතර පොඩි රවුමක් හරිද ඔක? රවුම් පෝට් එකක්. මෙන්න මෙහෙම හෝල්ස් තියෙනවා ඒකේ. හරිද? එතකොට මේක කනෙක්ට් කරන්නේ, ඒ කියන්නේ මෙන්න මේ පෝට් එකට කනෙක්ට් කරන්නේ එක්කෝ keyboard or else mouse. That is color coded. Keyboard is the purple color one. There are two colors. Two colors, purple and green. So keyboard is the purple color one, mouse is the green color one. හරිද? එතකොට මෙහෙම පෝට්ස් දෙකක් දැකපුවාම මං පෝට් එක පෙන්නන්නම්. ඔන්න මේ තියෙන්නේ පෝට්ස් දෙක. ඔන්න පෝට්ස් දෙක. මේ පෝට්ස් දෙක දැකපුවම මේ දෙකම දෙකටම කනෙක්ට් වෙනවා. දැන් හිතන්න ඔයා මවුස් එක කනෙක්ට් කරලා වැඩ නෑ. ඔන්න ඔයා මුලින්ම බලන්න ඕනේ whether you have connected it to the right port. Mouse එක නම් green color එකට සෙට් කරලා තියෙන්න ඕනේ. දම් පාටට සෙට් කරලා තිබ්බොත් වැරදි කියලා ඔයා දන්නවා. හරිද? PS2 කියලා ලියලා මෙන්න මේක ඇඳගන්න. මෙන්න මේ දෙක ඇඳගන්න. PS2 කියලා ලියලා මේ දෙක ඇඳගන්න. ඇඳලා ඉවරලා done කියලා කියන්නේ. ඕකේ. ඇඳලා ඉවරද? හරි. PS2 කියලා ලියලා ලියන්න to connect the keyboard and mouse. යටින් ලියන්න to connect the keyboard and mouse. To connect the keyboard. To connect the keyboard and mouse. හරි. ඒක යටින් ලියා ගන්න keyboard කියලා චූටි ඉරි කෑල්ලක් ගහලා purple. එහෙම නැත්නම් මේ චිත්‍රය ඇඳපු එකටම ඇරෝ එකක් දාලා ලියාගත්තත් කමක් නෑ. පර්පල් එකට කීබෝඩ්, ග්‍රීන් එකට මවුස් කියලා ලියාගත්තට කමක් නෑ. හරිනේ. Okay. Done. Next, second one. Second port is VGA. මෙන්න තියෙන වචනේ video graphic adapter කියලා කියන්නේ. VGA port. VGA. VGA port. ඒක නිල් පාටයි. හරිද? ඔයාලගේ මොනිටර් එකේ මේ VGA port එක තියෙනවා. දැකලා තියෙනවද? කම්පියුටර් මේ ෂොප් වලින් ඉන්න කට්ටිය නම් ගොඩක් වෙලාවට දැකලා ඇති මොනිටර් එකේ තියෙනවා VGA කියලා පෝට් එකක්. හරිද? මොනිටර් එක පිටිපස්සේ. ඒකේ ඇන දෙකකුත් තියෙනවා කරකන්න. හරිද? But we are using this in older monitor connections. හරිද? Older monitors වල තමයි මෙන්න මේ VGA එක තියෙන්නේ සාමාන්‍යයෙන් පරණ ඒ වගේ. අලුත් ඒ වගේ අලුත් එකක් තියෙනවා. අපි පස්සේ කතා කරනවා. ඒකෙන් කරන්නේ වීඩියෝ සෙන්ඩ් කරන එක. වීඩියෝස්. ඒ කියන්නේ අපේ ස්ක්‍රීන් එකේ අපිට මේ රූප පේන්නේ VGA එකට කනෙක්ට් කරලා නම්. එතකොට ඔන්න ඔයා දැනගන්න ඕනේ ස්ක්‍රීන් එක ඔන් වෙන්නේ නැත්තම් there might be a issue in VGA port. හරිද? VGA port කියලා ලියලා අපි VGA port එක ඇඳගමු. VGA port එක ඇඳගමු. Page number 15. VGA port එක මේ වගේ. චූටි කොට පෝට් එකක්. ඒකේ තියෙන සිදුරු 15ක්. 3 lines. මෙන්න මෙහෙම ඇන දෙකක් ගහන්නත් තැනක් තියෙනවා. ඔයාලා දැකලා ඇති. ඒක blue color. Colors are very important. ඒක blue color. Okay. Write down this. To connect older monitors. To connect older monitors. Old වුණත් new වුණත් මේක monitor එක connect කරන එක. To connect more older monitors. Okay. Next. Third one is මේක VGA. Third one is DVI. DVI. DVI port. DVI port. It's white color. මෙන්න මේ චුට්ටක් දිග white color එකක්. ඒකෙත් මෙහෙම ඇන දෙකක් තියෙනවා. කනෙක්ට් වෙන්න. ඒ කියන්නේ මේක සෙට් කරලා ඉවරලා ඇන දෙක හොඳට කරකලා හොඳට සෙට් වෙන්න ඕනේ. ඒකේ මෙහෙම square shape holes තමයි තියෙන්නේ. ඊට පස්සේ 8 squares තියෙනවා lines තුනක්. 1 2 3 4 5 6 7 8 මේ වගේ lines තුනක් එනවා ඈ. Squares ඈ. ඔන්න ඔහොම එනවා. I share the screen, it's better නේ. මේ තියෙන්නේ. This one. මේක. This one. ඒක white color ඇඳ ගන්න. ඇඳලා ලියාගමු. අඳින්න ඉඩ තියාගත්තත් කමක් නෑ. You have the people who don't have the book, you can download the book. Okay? Just type as grade 8 ICT English medium textbook කියලා ටයිප් කරන්න Google එකේ. You can download it. හරිනේ? ඉඩ තියාගත්තට කමක් නෑ අඳින්න බැරි නම්. We use this in newer monitors, new monitors. අලුත් monitors වල මේක use කරනවා. It has a better video quality. දැන් VGA එකට වඩා video quality එක ගොඩක් වැඩි. හරිද? Okay. අපි ලියමු. නෙමෙයි. DVI port කියලා චිත්‍රය ඇඳලා ලියාගන්න. Newer than VGA, newer than VGA. Next. Provides better picture quality. මේකත් used for monitors. Monitor එක screen එක set කරන්න තමයි මේකත් use කරන්නේ. Okay. Newer than VGA, provides better picture quality and used for monitors. All right. Next. මේක නම් දැකලා තියෙනවා. Seen this RJ45 Ethernet port. Okay. Not this picture. Wait, wait. මම පෙන්නන්නම්. There's a signal issue. Okay. I'll show. Okay. Ports and cables are two different things. අපි කතා කරන්නේ ports. Port එකක් කියන්නේ සෙට් කරන කොටස. කේබල් එකක් කියන්නේ වයර් එක. This අන්න මේ රූපේ බලන්න. This is the cable. The blue color one is the cable and the yellow color one is the port. A port එකට අපි මේක ක්ලිප් කරනවා වගේ ක්ලිප් කරන්න තියෙන්නේ. මේ තියෙන්නේ port එක. හරිද? See, this is the port. මෙන්න මෙහෙම තමයි port එක එන්නේ. ඔයාලගේ කම්පියුටර් එකට සෙට් කරන්න තියෙන්නේ මෙන්න මෙතන. This is a motherboard. මේ තියෙන්නේ VGA ports. See? Now you can identify the sorry, this is RJ45 VGA port also. Here, this is the VGA port. Now you know two things, and PS2. PS2 is, yeah, here we can see it. මේ තියෙන PS2. ආ මේකේ දෙකම තියෙනවා. මේ තියෙන එකේ දෙකම තියෙන එකක් තමයි තියෙන්නේ both. Okay. හරි. This is RJ45. ඒක අඳුරගන්න ලේසි. You can recognize it very easily because it is like a square and top of that there's another square. හරිද? එහෙම තමයි මේක අඳුරගන්නේ. Okay. ඒක අඳින්න. Here මේක ඇඳ ගන්න. මේක ස්ක්වයර්ස් විදිහට යන්නේ. එතකොට ක්ලිප් කරන්න පුළුවන් නේ. RJ45 අපි ඒකට කියනවා RJ45 Ethernet port. RJ45 Ethernet port. ලියාගමු. Used for internet and networking. Used for internet and networking. අපි ඉන්ටර්නෙට් එක ලැප්ටොප් එකට ගන්න ඕන නම් Wi-Fi වලින් නැතුව කෙලින්ම කේබල් එකෙන් ගන්න පුළුවන්. එතකොට වේගෙන් එනවා. Okay. There's a RJ45 cable. So you have to connect it to your RJ45 port. එතකොට ඉන්ටර්නෙට් හම්බ වෙනවා. හරිද? Used for internet and networking. Networking කියන්නේ කම්පියුටර්ස් කීපයක් එකතු කරද්දිත් ඒක කනෙක්ට් කරනවා. You will learn about it. Okay, done. Did you miss any point? Guys? No? Okay. Next. HDMI port. HDMI port. New one. ඔන්න ඊළඟ එක. I think it's 1, 2, 3, 4, 5. Fifth one, HDMI port. ඒක එක වගේම දෙකක් තියෙනවා. Just two similar things. බලන්න. HDMI HDMI මේක ඔයාලගේ මේ ලැප්ටොප් එකේ කම්පියුටර් එකේ ඩෙස්ක්ටොප් එකේ TV එකේ තියෙන්න පුළුවන්. හරිද? There are two similar things. HDMI port is like this. මෙතනින් චුට්ටක් බෙන්ඩ් වෙලා එන්නේ. තව මෙහෙම ස්ක්වයර් එකක් තියෙනවා. That's not HDMI port. This is the HDMI port. අර චුට්ටක් බෙන්ඩ් වෙලා එන එක HDMI port එක. මෙන්න මෙහෙම. මේ බලන්න මේ යට තියෙන එක තනි කොටුවක්. ඒක මේ in this picture it's not similar, but when you look at your laptop it's slightly similar. HDMI port, and draw this down and write down this. Used to connect monitor, comma, television, television කියන්නේ TV කියන එක, television, comma, projector, projector. Used for connect monitor, television and projector. හරිද? Next point. It carries, කියන්නේ carries කියන්නේ අරගෙන යනවා කියන එක. It carries both video and audio data. It carries both video and audio data. Within brackets, within brackets කියන්නේ වරහන් ඇතුලේ ලියා ගන්න. Video, comma, audio, input and output. Video, comma, audio, input and output. Video, And audio. Input and output. Now you know what's the meaning of input and output. Input means we are giving something, something means data to the computer. Output means from the computer you are getting something out. හරිද? එතකොට මේ VGA, sorry, මේ HDMI port එකෙන් මොකද කරන්නේ? මොනිටර්, ටෙලිවිෂන්, ප්‍රොජෙක්ටර් කියන එක කනෙක්ට් කරනවා. ඔන්න දැන් ඔයාට ගෙදරින් ප්‍රොජෙක්ටර් එකක් ගෙනත් දීලා කිව්වොත් එහෙම හරි දැන් මේක කම්පියුටර් එකට කනෙක්ට් කරලා පෙන්නන්න කියලා මතක තියාගන්න HDMI port එකට තමයි කනෙක්ට් කරන්න පුළුවන්. හරිද? HDMI port එකට කනෙක්ට් කරපුවාම ප්‍රොජෙක්ටර් එක හරි. තව චූටි වැඩ ටිකක් තියෙනවා. එතකොට හරි. ඕකේ? එතකොට මේකෙන් වීඩියෝ ඔඩියෝ දෙකම ගෙනියනවා. හරිද? අපේ කම්පියුටරේ තියෙන සවුන්ඩ් එක ප්‍රොජෙක්ටර් එකෙන් ඇහෙන්නේ කොහොමද? ඔඩියෝ එක ගෙනියපු නිසා. ඕකේ. Next. Sixth one is next USB port. This is the most important and popular port. USB හැම තැනම තියෙනවා. හරිද? ඔයාගේ පෙන් ඩ්‍රයිව් එක සෙට් කරන්නේ මේකට. ලැප්ටොප් එකේ තියෙන USB port එකට තමයි පෙන් ඩ්‍රයිව් එක සෙට් කරන්නේ. හරිද? USB port. ඒක මෙහෙම කොටුවක්. කොටුවක් තියෙනවා මැදින් චූටි ඉරි කෑල්ලක් ඇති. Like this. ඒක ඇඳ ගන්න ඉඩ තියාගත්තත් කමක් නෑ. USB port. Here. This is the most common port used for connect on mouse and keyboard. අලුත් ඒ කියන්නේ පරණ mouse and keyboard අපි කනෙක්ට් කරන්නේ මොකද්ද කනෙක්ට් කරන පෝට් එක? For mouse and keyboard? Does anyone remember the port to connect the mouse and keyboard? PS2 port. Yeah, PS2 port. But now that's for all old computers. පරණ computers වල එහෙමයි. But now we have USB port for all of these things. USB එක ගොඩාක් දේවල් වලට යූස් කරනවා. Mouse එකයි keyboard එකේ තියෙනවා. I'll show you that next week because today I'm not in my classroom. So next week I'm going to show you the old mouse and a new mouse and old keyboard and a new keyboard. එයා ඒවට තියෙන්නේ old keyboard වලට PS2 තියෙනවා, new keyboard වල USB port එක තමයි තියෙන්නේ. හරිද? USB මේ වයර් එක තමයි තියෙන්නේ. ඔන්න අපි ලියාගමු. This is the most common port. This is the most common port. USB port එක යටතේ ලියාගන්න. This is the most common port. Next. Used for connect mouse, comma, keyboard, comma, pen drives, comma, printer. ඔන්න print එකත් අලුතෙන් අලුත් printers වල එන්නේ USB. Mouse, keyboard, pen drive, printer, ඒ ඇති phone charger no. ඒක අපි ලියන්න නැති. හරි. ඒ කියන්නේ for most of the new devices have this port. පරණ පෝට් වල තිබ්බේ එක එක printer එකට එකක්. ඊට පස්සේ keyboard එකට එකක්. එහෙමනේ. Now we have a common port called USB port. හරිනේ. Next. ඊළඟට අපි ලියාගමු. මේ ඔක්කොම ලැප්ටොප්ස් වල තියෙන ඒවා eSATA port. eSATA port. eSATA port. eSATA port. මේ eSATA port එකක් පෙන්නනවා. මේ බලන්න. මේ චූටි පෝට් එකක් තියෙනවා සමහර කම්පියුටර්ස් වල. මේක හැම එකේම නම් එන්නේ නැහැ. දැන් මගේ එකේ තියෙනවා. මං හිතන්නේ පරණ කම්පියුටර්ස් වල නම් තිබ්බේ නෑ. චූටි එකක්. හරියට මේ අපේ ෆෝන් චාර්ජර් එක වගේ. හරිද? ෆෝන් එකේ තියෙන මේ වගේ පොඩි එකක්. හරිද? For external storage devices. External storage devices කියන්නේ මොනවද? Internal කියන්නේ අපේ ඇතුලේ, අපේ කම්පියුටර් එක ඇතුලේ තියෙන storage devices. What are those? ඔය internal storage devices මොනවද? Hard disk වගේ ඒවා කම්පියුටර් එක ඇතුලේ තියෙන ඒවා. External කියපු hard disk ඊට පස්සේ RAM, ROM වගේ internal ඒවා තියෙනවා. External කියපුවාම hello sir. I'm really sorry, your Suresh sir called that you guys have a parents meeting නේ? Okay. අපි මේක කතා කරලා අපි ඉවර කරමු. eSATA port. eSATA port එක use කරන්නේ external storage devices වලට. මොනවද external storage devices? අපි hard disk ගන්න පුළුවන් external hard disk. චූටි hard disk එකක් එනවා. අර අපේ ඇතුලේ කම්පියුටර් එක ඇතුලේ තියෙන hard disk එක වගේ නෙවෙයි. අපිට පොඩි external hard disk එකක් ගහන්න පුළුවන්. හරි. ඒ වගේ පොඩි පොඩි external devices වලට අපි මේක use කරනවා. ලියන්න. To connect external storage devices. External storage devices. හරි. So we can wind up our class today, only for today. Next time we can do it until 8:15. But yeah, we have 5 more minutes. But you have a parents meeting නේද? ඒ නිසා අපි යමු. හැබැයි ඊළඟ දවසේ මට මතක් කරලා කියන්න ඕනේ මං අහද්දි කොතනින්ද නැවැත්තුවේ කියලා. ඊසාටා එකෙන් නැවැත්තුවේ කියලා කියන්නම ඕනේ. Okay. Deal? Deal, right? Any question? Any question? Okay. Question එකක් නෑ. එහෙනම් අපි අදට ක්ලාස් එක ඉවර කරමු මෙතනින්. Okay. Thank you. Good night..